Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mengaramot yaka ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dihamuna manami nanami nang napasobulong na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus ala oddope hita rap marsaor di tonga-tonga ni kuriata di paramingguata di HKBP Cibubur yang nakinunga di jahahon na jahatikting aleding gamma tutupi na tadahot diri muse dihamuna kamanginang ya au padita hotma pasaribu inata pardijabu boru hutasoit padita dotong inata dua dihamida dana bawa doli-doli au mangulas sebagai padita fungsional di HKBP Duren Sawit. Songoni mara stautik perkenalan di hita horas madita saluhna. Barita nauli di hita di mingguta sadarion minggu jubilate hatani debatana tersurat di buku ni panurang Hesekiel biddu 34 ayat 10 sada sahatro di ayat 10 onom. Songonom mana tersurat di si. Jehovah sadiri mengalului jala papunguhon punguanna sugut. Ay songonot doha tani Tuhan Jehovah. Idama au. Apala au sadiri uso-uso sugut di biru-biruku jala luluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguanna diari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana suang songonia mangalului biru-biruku sogut jala paluauku nasida sian saluhut inganan parserahan nasidai uju diari obun dohot hahulumon maripotipot jala au manugihon nasida ruar sianak kabangso dohot papunguhon nasida sianak kaluat asa huboan nasida mula tutano nasidai lausau marmahan nasida di atas niak kaduluk Israel di bagasan karura dohot di bagasan saluhut parmianan di tanoon di japalan apala nalomak au marmahan nasida jala di atas duluk akana tibbo di Israel parudaman nasida di sima mangulon nasida di parudaman nadinggan jala japalan apala nalomak japalanna di atas niaka duluk ni Israel au sadiri mamar mahani biru-biruku jala au paulon nasida ninna Tuhan Jehovah luluakuma namagoi jala mula buanokku natar depari jala lilitaku do nama bugangi jala pargogoaku do namar sahiti alai anggo namo mohido hot nagogoi siap ponok kudo au sadiri tahe marmahasa marhite-hite uhum ima sahatna Huriana hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus parmahan dohot biru-biru Oma ulaon dohok goarni pahapahanan na jut muncul di bibil tau. Dua istilah yang selalu muncul baik di padan narubi bahkan sahat tu padan naib baru. Niana dong do ulaon nasi. Partani. Sisabur boni. Pertiga-tiga. Tijalobeo. Adong do ikan di bibeli. Alai parmahamma ulaon na jumokjut tersurat di bibil tahun. Bahkan nahibat na debata sadiri pe digobar hoddo dirina songon parmahan. Pesalmet 20 ayat sada Jehovah do si parmahanau debata pe parmahan do igobar hod. Dakya debata igobar hod sebagai pertiga-tiga. Dangadong luluhamu di bibil tay. Dakya de batai gobarhon sebagai pangula hauma manang si jaladeke manang si jalobeo dakyai alai parmahan.
Buasa parmahan, ima suku-suku. Kenapa harus gembala? Itu pertanyaannya. Ya, adong dua alasan na manginang. Na parjolo, parmahan, odo ulaon na parjolo di Portibio. Gembala itu profesi paling tua, profesi manusia pertama di dunia. Boy tajahai di sada Musa Oba ayat 2 di dok disi, dungi diulahi ma manubuhon siabel angginai, gabe parmahan biru-biru ma siabel, alai siulahau ma doanggo si kain. Jadi dua profesi tertua di dunia adalah parmahan dohot petani, siula auma. Imana parjolo, na paduahon, hobartu na parjolo nakin, gudang doak ka tokoh-tokoh di padan Nairobi na mangula sebagai parmahan. Tabereng jo, sada-sada kamanginang contoh na parjolo si Musa. Ada orang so dipilih debatasi Musa manguluh bangsa Israel bukas yang Mesir. Dung dioli mana boru ni si Jetro hadu launa. Marmahani biru-biru ni si Matuana si Jetro. Ay di parmahanani do ro debata madapoto ni mana. Na mangihu Musa 12 yanakon ni si Jakob. Ahadu launa. Marmah. Ay di parmahananido ditahi na sida na 10 na yung mamusa mamuno ang gina si Joseph. Si Daud. At orang so ipili de bataga beraja hadulaw na parmahan. Marmahan biru-biru. Ya. Jadi parmahan ima ulaw na somal di hala Israel manang di hala Yahudi. Sada mo siya na istimewa manginang. Dung tubuh Tuhan Yesus di bara dipinahan di Bethlehem, Roma suru-suruan mamaritaho. Tui sedo parjului baritaho suru-suruan baritai. Tu parmahan. Jadi banyak sekali ayat Alkitab yang berbicara tentang gembala. Jadi parmahan ulaon na somal doi di hala Yahudi. Ulaon na somal doi di hala Israel. Na paduahon buasa parmahan karena Allah parmahan itu punya tanggung jawab. Memimpin dan punya tanggung jawab yang besar. Lalu Allah pun digambarkan sebagai gembala. Na mangihut buasa biru-biru. Buasa dang halode. Buasa dang lobu, buasa dang habing. Buasa biru-biru, alasan na parjulu. Biru-biru do pahapahanan na umum di hala Israel. Adong dotong halu di lobu, habing, alay biru-biru do na umum dipelihara, diternak. Daging dan susunya dikonsumsi, bulunya ibain gabi bahan kain, gabi abid. Na paduahon, biru-biru do na gabe pelean na utama di hala Israel. Boy do mamilihon lubu, darapati, boy. Alay biru-biru do pelean na paling utama di halak Israel. Tajaha di sada Musai nakin, si Kain mamilihon hasil ni haumana, si Abel mamilihon biru-biru. Pelean ni sena di jinalo ni debata, pelean ni si Abel. Biru-biru. Dungi taingo doa manginang diborngin na parpudi at dorang sobukas di uluhon si Musa, bangsa Israel siap parhatubanan Mesir. Ahado ito nahod debata tunasida borngini. Seat tamuma biru-biru, pangak kamuma jagalna dungi mudarna. Ilapuhom matu pitu ni bagas na sidabe. Mudar ni biru-biru ima nababayan bangsa Israel selamat. Boy bukas na sida manadikon parhatubanan di Mesir. Alani amanginang tang tarsirang biru-biru do parmahan siap Bibel. Sian halak Yahudi. Jala dang tarsirang biru-biru siap parmahan. Buasa
Alai konadong do parmahan marmahani biru-biru. Asa aman. Sonang biru-biru. Unang mapar, unang lilu. Alana molo lilu mapar manipil biru-biru bahaya. Babiat dohot serigala gudang. Sebaliknya pedang tarsirang parmahan siap biru-biru. Bahasa alai konadong do biru-biru asa dong ulaon ni parmahan. Itu kan? Tugas do tanggung jawab ni parmahan do marmahani biru-biru. Tugas ni parmahan dada hola mangaliam mangan do minum alai mangaramoti, majaga, asa aman, dao siya parmaraan siyan bahaya, majaga asa toktong pungu, biru-birui, unang adong na manibil dalan na, unang adong namago. Molo adong namago tersesat ikon luluan ni parmahani sa pedapo. Ima parmahan na dinggan, parmahan na burju. Ternyata adong do hape parmahan na suburju. Adong. Ternyata adong do hape parmahan na jahat. Ternyata adong do hape parmahan na so bertanggung jawab. Jalai do namasa diturpuk jamita sadario. Tabereng molo tabereng amanginang judul ni perikop Hesekiel bid 30 paton di ayat sada judulna pamisangion dopak parmahan si ida gaji. Si ida hepeng. Molo di Alkitab bahasa Indonesia judulnya Tuhan Gembala Israel yang baik melawan gembala-gembala yang jahat. Gembala-gembala yang jahat ima kaparmahan si ida gaji nakin. Akka dia mapangalahoni parmahan na jahati. Di biddu tulupulopati dang biru-birui di parmahani alai dirina sadiri di parmahani. Bohado ate parmahan mamarmahani dirina sadiri. Hataridanna bosur manga parmahani alai aturaparo biru-biru. Ima jahat ni parmahani. Napa dua hon di pasobu parmahani do akka biru-birui. Nagale dang di pargogoy na marsahi dang di daoni na mabugang dang dililiti na tardepar dang di buang mulak na mago dang dilului. Na patuluhon ang kibakna gabe mapar ma biru-birui marsera ma masih buat dalan nadep jala gabe mangsa akka hewan buas babiat manang serigala. Ima na masa di tonga-tonga ni bangsa Israel ujuy. Aka uluan raja malim para pemimpin yang seharusnya bertanggung jawab menggembalakan umat. Ternyata hanya menggembalakan dirinya sendiri. Olah dirina do di pasari saru. Dang diramoti biru-birui. Akibatnya tarimas madebata. Jala di pasak debata marimas nai margiti panurirang Hesekiel. Ida ma'au apalau sadiri usososo god di biru-biruku jala luluakku nasida. Di japala naka apala akana lomak au marmahani nasida haduan au sadiri marmahan biru-biruku jala au paulon nasida ninna jahuba debata. Luluakku ma akana mago mula buanokku na tardepar lilitakku mana mabugang pargogoakku mana marsahit alayang gona mok doho nagugui ya ponokku do. Au sadiri tahe marmahani marhite-hiteum. Abang inang mohon perhatian adong perbedaan terjemahan ayat 10 nomor nanti. Di bahasa Indonesia dohot di bahasa Batak. Molo di bahasa Indonesia di do yang gemuk dan kuat akan kulindungi. Itu kalau dalam terjemahan bahasa Indonesia. Sementara di dalam terjemahan bahasa Inggris sarupa tu terjemahan Hatta Bata na mok doho nagogoi siap ponokudo ngamaralo kan. Molo di bahasa Indonesia dilindungi, molo di Hatta Bata disiap ponado lapatan ni siap ponokku. Ipamate. Itu siap ponokku ina ipamate. Ipa sudah, ipa habis.
Ido malu kata bata kate. Jadi macai berbeda. Jadi persoalannya dia donati kos, mana suku-suku di parsermonan, di PA. Dia donati koson pandita nami, bahasa Indonesia odo, manang hata bata hon. Dua nadorak tikos samang inang. Alayalah hata bata don, jala sarupa tu bahasa Inggris. Pertanyaannya, buasa disiapon. Itu kan? Buasa disiapon debata akan mo doho nagugu. Tongono dalan na manginang. Tongono latar belakang na hatorangan na. Na parjolo, molo mamereng jenis manang karakter ni biru-biru, dang termasuk hewan buas biru-biru ate. Domba itu bukan hewan buas, juga bukan hewan liar, bukan, berbeda. Domba itu adalah hewan yang lemah, nagaledo biru-biru. Ido ubay na iko pungudo biru-biru. Holanadong nama parsada mani bilsada ay toroma serigala maniapon. Mangalang, mangaroro. Ya. Jadi ala galedo biru-biru iko pungudo nasida sapunguan. Jadi molo sapunguan doaka biru-biru pelapatan. Nah ini bicara tentang persekutuan juga ya. Kita adalah domba, Tuhan adalah gembala. Alan ikut sapunguan do biru-biru, ikut rapak do nasida manang natu dia mardalan, niuluhon ni parmaha. Rapak mangan, rapak minum, rapak mudu. Alani balgani biru-birui rata. Tarupa, erak mangat do kan, rak minum. Belgana rata molo pe adong nau belgauti nau mokoti apalauti do dang apala gudak kian. Jadi molo adong na mok berarti gumodang yang langi mana? Itu kan? Itu logika na kan? Gumodang yang langi mana berarti na holam mangat do horulaunyo. Mok. Tetapi dia manginang biru-biru do da dang hita nau do biru-biru do da. Jadi ala gumodang yang langi mana, mok mai mana, berarti na hola mangat daulaon na dang disarihon dongan na, hola diri na isarihon. Itu logika pemikirannya. Ya, ini pertanda dia adalah domba yang egois. Sarupa tu parmahani, hola diri na iparmahan. Itu banai siapon. Dungi nagogo pe disiapon debatado, buasa. Ala dangadong biru-biru nagogo. Dangadong. Naki di awal ngahudo nagaledo biru-biru. Dang mungkin adong biru-biru nagogo. Jadi ala hewan nagaledo biru-biru molo adong na gogo. Merasa ibana gogo. Dia merasa kuat. Maka orang biru-biru yang seperti ini akan tidak merasa butuh gembala. Adang riko iya hoina. Talakku bebu do margugu gugu do awinna. Alani fisiapono dotong nasongonon. Ima latar belakang namang inang perbedaan terjemahan bahasa Indonesia do bahasa Batak. Amun kadongan lahina holongan sejarah do turpuko. Ya di perjanjian lama alai sekaligus baga-baga nubuat. Firman Tuhan hari ini adalah nubuatan tentang sesuatu yang akan terjadi kemudian hari. Jala wujud ni nubuati nyata mai marhite Tuhan Yesus Kristus. Ido ubaina di do Tuhan Yesus do di Yohanes 10 au do parmahan nadenggan. Akulah gembala yang baik. Utada doakana dia ujala ditanda biru-biruku doau. Ditanda jala ditangi ho biru-biruku do suaraku. Bahkan tidak Tuhan Yesus huseahod do hosakku humokop biru-biruku. Apa yang dikatakan Allah melalui Yehezkiel di perjanjian lama menjadi nyata di perjanjian baru dalam diri Tuhan Yesus. Anggo sipangan gaji, biru-biru sipangan parmahan sipangan gaji, di ida pero badiat
panoro itadikod do biru-birui menyelamatkan diri. Oleh gaji do narikot di mana kan? Yesus do parmahan na denggan. Yesus do parmahan na burju. Molo Yesus Tuhani do parmahan na denggan, parmahan na burju. Ise ma biru-biruna. Ise do biru-biruna kamangina. Hita. Ruas ni HKBP Cibubur. Hita omma na pungon, hita ma biru-biru ni Tuhan Yesusi. Tuhan Yesusi ma parmahan di hita. Atong molo hita do biru-biru ni Tuhan Yesus, suku-suku ma tu hita. Hita dahamu do parmahani. Hita dahamu do amang inang parmahani. Jadi hari mahamu masih tadar. Bohama panadaumu di parmahani. Marhite hapor siyaw. Molo na burju jalana dengga do parmahani parmahatai. Hita pe ikomanian naeng gabe biru-biru na burju na dengga. Molo biru-biru na burju do hita. Itada jala ditangi hok kamu do suarani parmahani. Jangan dong mengalusi. Apa enakin? Itadahamu do parmahani, itada inahamu. Nuain itangi hok kamu do suara ni parmahani. Tarsongo dia mapanangi honomu suara ni parmahani. Sadi hari mata tangi hon suara ni parmahani. Tikisa di hari mata tangi hon. Molo tatangi hon alana itada parmahani do hita. Hita pa iko manada parmahatta do ka. Jalan apa dua di do Tuhan Yesus au do parmahan na denggan ditangi hon biru-biru do suara. Itangi hok kamu do amanginang suara ni parmahani. Songod dia ma sadi hari ma itangi hok kamu suaraan. Tiki marminggu ya ini salah satu contoh ya. Di tiki martangiak kita pertangiangan beribadah PA marminggu songonon di barita hob barita nauli di sima tatangihon suara ni parmahani. Ringgas dohamu manangihon suara ni parmahani. Olah tuluhala do mangalusi. Takas do diatusihamu suara ni parmahani. 5 hala mangalusi. Ya, jadi ibadah manangihon jamita ima salah satu wujud ni manangihon suara ni parmahani. Alaya manginang adong dosa ada survei berdasarkan survei ini ya. Oma pangalahon ya karuas tiki manangihon suara ni parmahan, suara ni jamita di tiki beribadah di gereja. Adong beberapa ragam. Na parjolo Holan nako parjamitai itor dibuka bat nama tasna. Biasa nak kainata mau. Ito tarbigima suara kresek. Marhuai natai mabuka tasna nama buat bibel do. Da. Nama buat pilihan do. Da. Marhua. Permen. Bah ya tu si hamu doate. Atau ngadong bedo ra permen di tas muna kay nangate. Adong do untuk aha permeni. Untuk apa permennya wanginang? Ya molo sinuku tuahai permeni unang modohodo. Berarti naung siap naung radedo inatai modohodo kan? Ay ngay buak kia nantina ubakna. Nasomal dorai natai modohodo i gereja, jadi asa unang modohodo ngai paradihian ubak nai tas. Ipe permeni di warung i joloni gereja ido ituhor sambil manukar hepeng. Dan kita asa adong durung-durung. Asa geleng hepeng na yatong sayang na belgain na rohana. Sida lihat dang mungkin tukar hepeng tukar tuwarung kan ikonadong dodalan manuhor permemma. Jadi 2.
Dapok na permenu nang modo-hodo, dapok na hepeng nageleng untuk durung-durung. Iman na perjulu. Na padua hon-holan nako parjamita tulanggatan, adong mana maddadapi sakuna, adong mana maddadapi kantongna. Kaama akan aposo maun biasan. Marhua maddadapi sakuna na mabuat piliado, daw mabuat HP. Ya, daripada mabeki jamitan ipaditai, HP omap kina bereng-bereng. Ijahay maka Facebook mo so aha di last update status si mana. Marputo imana cek lagi na dungi di update status hashtag lagi ibadah di HKBP Cibubur. Adong nasungoni, adong dos nasungoni isot. Odang adong di hurian asing do ya tedang di HKBP Cibubur. Na patuluhon adong do holan nako paditai parjamitai tulanggatan mangit ciri mata luar. Angko somal na akaama mau. Marhua mata itu luar marisap merokok. Adong doi dison ama? Dam dihitat doi budang. Iya, dihitan. Holan nako parjamita tu luar marisap di luar dung tarbegean non nasana nile holmi baru pemasuk tarhilala itori suduko si majung nai tarhilala dapok na pasu-pasui dapok na anggo jamita idang riko di mana na paupato na dong do selama marjamita parjamita di langgatan amat tahun dilopi tanganna songon na pipi si malolong na buti, songon na serius maberengon siyanon kan. Olo main na roha si pata o na meresapi jamita dohoro amat tadin na roha masyanon. Dukpe inna buti baru pe o na pidamudum doha pe amat tad. Saya niripu do na meresapi jamita te. Adong do na songon ni disot? Da di hurian asingat do ya te. Dihitat do irang adong icububur na songon ni. Ya. Adong do na marjamita parjamita di sohon di gijang marjamita imana ibangku. Ado molo binereng si pata o na mardiskusi dora horwai natai jamita kodora ibahas salahon na roha masipata kan ternyata daw manopang wanon ni dada arisan. Idia tahi arisan non rapak kita dah mulai sian ngoni. Ido itaringoti, arisan do itaringoti. Tang na jamitai. Adong rona songoni zot. Yurian asing doi. Dang adong di Cibubur na songoni ate. Adong do na holan tiki marjamita parjamita bahasa maos ma anggap biasa na paropuan maon boy ina boy anak boru. Saya maos ma markacai. Beakos atau kin inna buti ipatikos lipstick non inna buti ipatikos alis non inna ubu na inna buti saya mau solan na markacai selama ibadah. Na parpudi angkona anak buru dosi pak biasa na selama marjamita parjamita saya holan ubu na ipajama-jama. Isuri, ijamai, isuri, inna buti sehali. Dan sampai 2 menit, inna untuk saya buti, mau saya holan ubuk, naumai ipajama-jama, selama marjamita, bahkan selama ibadah. Adong doiso songoni? Jangan dong ate. Atong burju-burju do mau songoni ruas ni HKBP Cibubur ate. Tangi do HP ruas ni HKBP Cibubur, di suara ni parmahani ate. Puji Tuhan. Jala marhiti na manangihon hatani parmahani, hatani Tuhani, dapat kita pasu-pasu. Dapat kita hagogon, bahkan dapat kita tuntunan. Kita dituntun, dibimbing, dipatuduhod dalan, si dalanata, unang mapar kita. Unang manibil kita, jala unang tersesat kita. Atong say tangi mahita kamanginang di hatani Tuhani, hatani parmahani. Rum 10 ayat 10 pitu mado, ay marhite na manangi hoddo roha porsyaon. Panangi hononi, di hatani Tuhani. Iman timbul dari
pendengaran oleh firman Kristus. Amin. Martang yang mahita.